Sakto naman. Ayaw, nakulit. Excuse. Nakulit, excuse me. I'm playing. Kulit. Dali na. Yan na chicken, oh. Dali na. Where are your sleeper? Dali na. Sige na, magsudlay na. Dili ka. Dili ka ubanon. Dali na. Asa man imong necklace? Wala ra nawala. Ha? Ano wala na? Baligya na to na. Ibaligya. Ibaligya na to dito sa Libertad. Dili ba baligya na imong necklace at abog earrings pod baligya dito. Ano man? Ibaligya gani na to. Kay wala na kay necklace dayon. Magbay ra kag balik. Magbay ra kag balik. That's some white. It's okay. I said she sold the necklace and the earrings. She said no because no have my necklace na. If I sold. Where's it at? Necklace and the earrings. Oh. Awan na si Papa nimo? Nag-work? Wa ka ni Koyog? Namurad balbal. Di ko nga na buhok. Dali pa. Ano baligya niya? Saan ang baligya? Ambot. Saan ang baligya ni mo, Day? Aw.